Nangkannya iya madah UKAS terus mandang ke penau nyadi agensi komunikasyen perintah negeri ti ngesan pangku pengawa besai nabur penerang betul enggau amat ngagai rakyat sekumbang udah ditumbuh. Ku iya pemujur UKAS selama tu nyata mandang ke agensinya berjalai ti betul, berjalai ke tanggung pengawa ti dilempai ke rakyat bak sidak. UKAS telah berjaya membuktikan bahawa kita menuju ke arah yang tepat. Anda telah menunjukkan bahawa UKAS berjaya memberi sumbangan yang begitu besar kepada rakyat, memberi sumbangan yang besar kepada pembangunan Sarawak melalui tanggungjawab, tanggungjawab yang diamanahkan kepada anda. Dan saya percaya bahawa kejayaan yang telah dicapai ini adalah berkat kerja kuat, dedikasi yang telah diberikan oleh semua yang bertugas di UKAS. Dan saya juga percaya bahawa kejayaan ini yang dicapai ini adalah hasil daripada integriti yang tinggi di kalangan warga UKAS. Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Megak Madah nyadi agensi ti ngesan tanggung pengawa bak pengawa komunikasyen UKAS udah seruran nunjuk ke pemansang bak pengawa ti cukup manah berubah ngatur singkang nyentuk seikas ngau organisasi media bukai di Malaysia. Berbangaunya ia merangsang semua raban UKAS tidak mudah terpantup hati ngau pemujur ti udah bisik, tang terus nambah ke kualiti servis ngau nelebak ke diri ngau pemansang teknologi komunikasyen kemaya hari.